Khakchung mani khorang nai tonai joto khajina takutei buhuk song ake phaidi tini kaisa chung katal video nailiyano abo wngkha bisma samani tai jura jura samani chini yakung jura yathek jura tei yaktuk jura rogo sakrupmani samani tei bisma rok samani abo bahai ke chung tamo bithi snambui chung nogo doctor ni bithi phuliyawi chung bahai khlai hambuiman abo chung o bwsate video ni bisingtwi chung naidai chung saimano tei norok joto saimano chini bisma samani tei jura samani wngkha chung chini sago calcium ni bial wngkha dinkhe chung abo hai wngo aboni bagui no chung puilata ma khlainai chung kwbang khlaiwi je chamungo calcium rok tongo aborok no chung kaham khe chanani nangnai haikhe chung chini sago calcium rok kaham mankha hinkhe nangmani jora twi chamung mankha hinkhe calcium mankha hinkhe chini bwsak sakrupmani rok tei jura samani bisma samani rok chung daktui no hamnai haikhe tabuk kok hinkhe abo haisi chung chamungni bisingtwi khlaiwi hamnani abo hatsa khlai chung hamya aboni bagui chung tamma khlainai emergency 5-10 minute ni bisingo hamnani bagui chung tamo kaisa bithi snamman abono chung tini o chikonsa video ni bisingtwi nailainai aboni bagui o video ni puilan ching paithak jora skip khlaiwi nai tongdi haikhe chung kebo abo haikhe samung rok tangmani bisingtwi tei calcium rok ni bisingtwi khlaiwi chung jekunu ni bisingtwi khlaiwi chini bisma rok belai khe saka achukkhai bachai manya bachakha hinkhe achukmanya belai kosto tei jura jura sakrubui tongkha hinkhe chung tamma khlainai naidi or jagao norok aboni bagui doctor o thangwi rogo kwbangma rang puisa sabaini nangya aboni bagui chung bazar o thangwi molom rok paiwi phulnani nangya chung nogono snambano aboni bithi abo wngkha norok saimano chung nogorogo mui rogo rijamani risum haikhe a risum no chung tamma khlainai a risum no chung abo hai chini nangmani jora twi 4-5 koraswk chung nawi abono kaham khe ma toknai abono togwi kefek khlaiwi abono chung puila chung chamani thok eba horwani thok bai khlaiwi abono horo muthungwi kutung khlaiwi songwi mananai haikhe songwi naikha hinkhe abono chung bati o kaisa bati o ba jesa manui o phano chung khatiwi tonkha hinkhe chung abo hati barsa rok tonwi mano haikhe abono chung salbrum brum pung dibor sarik salo waitham khlaiwi chung je jagao chini bisma samani jagao yathek jura sakrupmani jagao tei bangora rok samani jagao tei yaktuk rok sakrupmani jagao chung abono malish khlaikha hinkhe abono twrwk twrwk khai massage khaikha hinkhe phulkha hinkhe chung 5-10 minute ni bisingo no chung chini bisma samani jura samani abo hambui mannai aboni bagui norok obo hai khlaiwi haikhe norokni je kosto manui tongmani bisma rok sawi tongmani o risum tei horwani thok ni bisingtwi no norok nije sak sak molom snambui o thok no phuldi phulkha hinkhe norok belai khe upokar wngnai hinui ang kha khlaio haikhe kha khlaio norok buji mankhana bahai khe chung bisma rok sakhai jura rok sakha hinkhe daktui no chung hambui man aboni bagui bahai wngjakha o video naiwi norok comment khlaiwi sadi tei chajak thok hinkhe share khlaiwi haikhe paithak jora nai tongmani bagui belai belai kheno hambai।